Asa boto ho, he? Adong do sada anakku polisi. Alai ndang adong songon ho hepotna. Ujung ni urat, ujung ni bulung-bulung, nengneng do boru Hutabarat alai unengnengan do boru Hutagalung. Jadi sadari on dang i, au lagi di pinggir pasar, pasar hitam molo bahasa Medanna dang i. Jadi ibereng hamu do marmasker au nuaeng dang i. Jadi ala dibaen ni angka na masa on dang i, angka virus-virus corona on, di kota nami on sonari lagi marak-marakna razia, razia masker. Jadi molo na tardapot ndang marmasker angka penduduk, ba ingkon hona denda ma ningon ma. Jadi tingki i adong razia di pasar. Jadi tingki i razia di pasar, razia gabungan do. Biasa ma polisi, TNI dohot tenaga kesehatan. Diperiksa ma sude halak i dang i, alai rata-rata marmasker do. Jadi adong ma sada ina-ina dang i, on boru Hutagalung do on. Jadi inang boru Hutagalung on dang i, ndang ipake imana maskerna. Jadi iambat polisi ma imana. Polisi ma imana. "Selamat pagi, Ibu. Santabi jo, Inang. Boasa ndang dipake hamu maskermuna?" inna. "Ah, toe ma, Amang. Ai biasa do. Memang ndang hea au marmasker," inna imana. Ro polisi on, "Ndang boi songon i, Nang. Dibaen ni angka na masa on ingkon hati-hati do hita. Molo ndang hamu na hona, ba hami na hona," inna polisi on dang i. Jadi ro ma boru Hutagalung on dang i, torus markaras imana. "Ah, ndang pola di au masker i," inna. "O, ndang boi, Nang," inna polisi on. Jadi ro ma boru Hutagalung on dang i, torus marjugul imana. "Ah, ndang olo au marmasker. Ai songon na sungkot do hilala na marhosa molo na marmasker," inna. Jadi ro polisi on dang i, ilean ma sada penjelasan, "Ndang boi, Nang, apalagi hamu naung matua, rentan do terhadap virus corona," inna polisi on dang i. Burju do polisi on sabotulna. Jadi aha ma idok aha on, boru Hutagalung on, "Ndang olo au marmasker. Manang aha pe na terjadi, ndang olo marmasker." Torus marjugul. Jadi ro ma polisi on dang i, "Ndang boi songon i, Nang," ijou ma donganna. "Sini dulu," inna. "Bawa masker itu dulu satu," inna. Jadi ibuat polisi on ma sada masker dang i, ilean ma tu boru Hutagalung on, inang on dang i. Jadi aha ma idokkon polisi on dang i, "On masker, Inang, pake hamu," inna. "Ndang boi ndang pake masker. Molo ndang pake masker hamu, hona denda hamu," inna. Jadi ilean ma masker on. Ilean ni masker on, ijalo boru Hutagalung on do memang masker on, alai isangkui do, ndang ipake imana. Dang i, bertahan do imana, bertahan imana. Jadi pokokna marjugul. Ba ro ma polisi on, "Ai aha do maksudmu sabotulna, Inang? On peraturan do on." Ro ma boru Hutagalung on, "Ndang olo marmasker, nga hudokkon ndang olo marmasker," inna. "Asa boto ho, he? Adong do sada anakku polisi. Alai ndang adong songon ho hepotna." Ro ma mangalusi polisi on, nga emosi imana kan. "Asa iboto hamu, Inang, au pe adong do inongku i jabu, alai ndang adong songon ho jugulna." Memang do, memang, memang, memang. Boru Hutagalung on memang ndang tararo. Anggo tangkang nga jugulna, alai burju-burju do memang boru Hutagalung na i jabu da. Horas, selamat pagi Portibi.